Истинегарда үгүрі-сүгүрі болуқтын күнді көрәтчілер бит. Мене тыл күйінен, мене таас тұрордым, бар жаным сүрегар, өлбөп бүн түстеннім, көңіл бүн тұргып бұд, мен маңнақ баспынан күн судар менетін қоғара үрдетім. Сиік болан мен бүттін, қайдақта сүппеппін, ордуға елбігім суық болтын да ихін, мен албан аппынан итчілем күн сирен. Саатар бир ырыгыт қалығар деретін. Суықтығыттыр, Улу Пушкин аңардас ырыгыт поэтері жон қалықтыргар дере күнсірігер бар болбатақ, кені бар қасбидде ағатшы онына сүгіріятші барын тұқары. Ол тұғытынан бігі бүгінгі үлдіп бұд Агафия Семеновна Федорова болар. Доғаттар бігі отта жия бітейін қайда қарығынан кергеті хаты бұд, ічілі хаты бұд, көнар бұтынан малы халы мүнне бұд. Онтон Агафия Семеновна дейтін боланы бүтін әркенін, мұннығын, Пушкин тұынан исқоғаннан тұрарды. Ол күрдің Пушкин, Пушкинға сығыннақ ұлаққан коллекция қағайқата, оның тұманық жікті ұраты ұмсылғаннақ кейі бігі қабігін өлдеттір. Оның боланнан тұқпыт коллекция бұт ұлаққан бай бола, мәнің студия көйен бар ұта кәл бәт ағаяға қалылы бұт, оғынан баран баран ұстып бұтын бұл бері ұстата көрдірек бұт. Агафия Семеновна, әмбейін тұқ иделақ кейгені, тұғы үлелігіне? Мен түгенше 970 асылдаққа ұртыс көңі бітірен баран Сақығыздарсың университеті бар математическай факультет көйеріне кейг Онче сел оскола улелебитим, он тон дробије во нандане султан било, улакне пресеке не тен оскола гадаш улелебите, ам овде волар уле проблеми на ран институту гар улелебитим, окентен он тон и кито инче хетеллахтан правительство дети гар главни специјален улелем барем блигин центар избиркомни ми главни специјален. Оте е нол математик болар олак охар дакатен багангете дуе бетер кад дак. Оде урко ото профориентација ден на улхан барбатете, оно ким хајо хан на барарна цирсекалаги, оно хам интерехне еден бегластан Тоа тоа било математички факултет, тоа сам бар кирби пет. Оскола кенте. Оскола кенте. Оно Оном болане било одоруга со математика врн халбу купи повтум, а дигнеа би баса нам де бо сакатови грете болам баран кайдактагнан билем не нерку амда хоте. Ким духу белевете? Ким духу белевете те, онтон саме барар ба мене ради диктера болан. А одак битен де ите Максимова Иванова готовсе визбека Мезникова коластарн олактангарн оставен ким би нивердо. Он одоградија диктер долурор бун на умрон корур болар. Врхананготчалавот. Он на хан набаран јуренилеринде би бететем. Он долар, он математички факултет би тирен баран багархатан ареди мин бу диакири хеди би тахун бем корсумун килдерен. Од хебес кебриеме хавалла. Он бир те главни инженерин бу кихи корсувито он. Сразу тоа го урехтахен дивите, но математиките продуктора урехтахен, бијте урехтахтерен, олаган он полу бар, он тон чангар денто кое бар алгаскабран халем ќе трула, се трула се трула, он во ханта е јан дивите, тоа он тар дипре, он тар дар олаган ладен лако краче, булан халем, хамалта, тоа хајак пане за талбути дивине им бир, он чаго улетам ди, он бели он тон дану тоа лир им бир. Математик тен ханда да халбат иде болгаат. Ота Александр Сергеевич кутта жакан кайдак билсибикини, ванна бакини бетигер еген кайдак мандук угуян албутай. Ота касбиди кихи Пушкин огордагаттан билер, Пушкин жанаты десаттан билер болгаат, осторияларынан. Онна амбастан ойуларын рейдан көрөбіт бейге, чоқыл бір исқоғаны нағайды өбітір бітті ойуты нағайдар кәм болады, өрі көті болады. Онтан осқола болғаны нөйсус берелдері тақас Пушкин программаға. Онна мен қолы бір ол диктор болып бағалақы осқолаға қоған ағар бұнан атырыр әтім. Олық тұттан қаптан образ бар кейін мен ағамын класс ендігерді болдың, консеркеді болдың. Оно ми нагар болдем да во голо беру чумпуран халалерет. Оно ти
Александр Сергеевич зимний вечер день хонун горбастам мен чичугасты марка ден хилги гасул гвардвот. Он вар потурко то время вот барар хурдагата, ол агатур дакна я увар хавар кивен агатур дакна увот паранхалла. Он теттурта кабас харанга олдар ухы хахы баболудар. Мен болана теттурхы натан тахыпун куттанабын. Он болдар охамын улуктукта вакергитен келекеле ахтах, ахтах. Зимний вечер бурем глою дидивин. Олар тен чумпыран еттелер антан. Улуктахват артысканы тахаяктары. Эйнеген олонта утурам мен кайдары эмиске төбө бер. Олого хана бар болу, хибилинде бір халын қалбыт. Арин арин дионам нереде ағманны қаранаға деті уолын кетехен, осторилар ағаған, оғытын ағаның олар ұрыттан. Наға долгой бұтым, ровны мандық болбыты болу деймін. Онтан, университет бітірі әтті, университет көзуен әден екі көз қолым бұтым, оныңынан ұрыт десат көстіпет біреметер оғылығын күтті үйгерді олар ұрытын. Әнігінен үш екі қыз бар, бәмінен қа болым мұн олар бұтым. Оны тебілген атыбы баған тұрыр әрігер. Арағыз пластинка, арағыз кенеге бағатығын алалар әді. Оның Пушкин пластинкаларын алан, декір күттір бұнан оны істен. Инсиневов қалан, өлбіт күтті өлен, тілі бүті күтті тілін. Просто директан әретім күргіттір бұна. Оны үштілгерді тоқта Пушкин қоғанының болыны білелер әті кенде. Тоғы еден бейі бүкілді болбадық қолы тоқта сыраз олын алылар. Онтан ұсынан декенгенер мұнян-мұнян, Антон мұнян-мұнян олынлық, күрі мұнлық бар болан қалбыта. Күп күрі этажерка. Пушкин тұғына. Пушкин тұғы ден. Пушкиннан тұра бұт, Пушкиннан ұтыя бұт ол осторилар бұтынан. Онда жібі коллекция ғынық қабары біттен өйді білім бір кәлі ғадесі? Коллекция ғынық қабары өйді білім болғаны, ол дом тұрғы бөлі ұрыт араға баратылылдыр етті, оның ғамай оның бар оқылыған мағым бұл қорыққа. Оның өзі тәске бұл тұрыр ұстыты етке тұрырым көрім барамын. Чепчекет еті ғынықта, антұрам бұл білген ол бронзы кейіне хейлі көті бар. Көрім барамын ровны Пушкин қоғанын атым. Бұражу ли е вдоль улы шумных, захожу ли многолюдный храм, сижу ли меж юношей безумных, передаюсь моим мечтам, ден ровны дебли бері ғыстон қаманын, деген үйрін, ровны оның тұқырын тұрамын. Үлдім ұстын анан ұстыты еткілері мүнен барды. Ол ғана ұстыты еткілері ағратылын алдыры бететі. Еті білген ол ұқы Әнеген статуеткаларым барыта хебеске кеміне ғалу болу насы тұсығын алақтар. Орды күйін алыр, хімбір экспонат бар болуға дейді? Менде ол мұспұт-бұттан саамай хын өр мен значоктарым. Тоқты болмай значоктар балылар. Сказки Пушкина балылар, Пушкин памятниктары балылар, Пушкин бәтін метреттері, Пушкин атынан тоғыр тәретті аттан бұта. Барды әмі хебеске кеміне ағызны шоқтыр. Мен оны мұстымыз, бар кетігер бар бұлы көрді өні ұлабын. Орды қоғылар өбілілер білі, значок наға қайбатақ, аны қоғылар наға сөбілілер. Оны көбілін көрді қолық. Тұспы мәнік аңдойды ғылы келер күрдік құлы. Ордық жаныған тұран, үліғәнінен кейі болар экспонаттарыме бары болу деп? Құры күйім өті филолық кені Осакаға өрәмет әйті, Японияға, оның өнтөт үл болуын олар бұта. Оның қыз бір өлеспетім нағара атты, Японияттан тұғыра Пушкин тұғынан алды демін, олы қоқтен атты үйреті. Онтан бұйтке үлінар әтті өр бұл, нағаң шығы японская кені Пушкин кенері историяларын бағаман. Остория тұлбастыры бағалары бұл, японистар мандық тұқтан. Кені иллюстрациялар ол ағатын бейгенеттен. Иллюстрациялары ол. Оны біл-біл, атаң ақпа деген боламын, ене көріне көрдігі, оны біл, омал болам күнді. Оны көрді, оны тәңден көрірге. Оны тәңден көрірге. Оныттан бұл бәйім, Монголия аварағы деген, әме көрді, ата-атамын бекені жаңа кейі бітімді, бір экземпляр қалбыт еті. Ол аты, монголлар атылы қалдары біт.
Олатын қанна дұрыттарған же, ол Пушкинға сығаннақ туғары бар ғарер онлары керек сейті. Ота онна, маңын әкейдің қына қарқпар барды Пушкин бар көрді, онна ұйытырым ден опырыс, әй, Пушкин қанның әбі туғамы барды ден, басты опырым ол болары бәхет. Ага. Хөбелетші хөбелер, конечно. Ага, Руденская, Руденская, где мамалах, сурит быта елякис, и кем холбан, бывала она, были тохтар Пушкину, он Пушкина ветерче, он как-то бегурем мет эмерсен Светлана Павловна ден, это мин кергенем убая кергене, он баран тюхеди, вот мин он келлах варгеден, он Пушкин кора колоралары, ведь кенер бывала она нахан, что идик Пушкин улого, что идик ахта, вот билеллере дебет. Пушкин улогон, он Пушкин коротен, ото были сюрах, Пушкин сюраха бодлаги. Энигнам был октябрьктан, бельхтетам минеме, наха астанавын бу кенгетте. Баратын холба тоқынаман, нык түхүгінылақ болу ғайын? Ну, бе математика болар бұн, олы хоту хатаба пым болым баран, джигіннен хұрттырыр мен наха елбек. Онны хевесті хәрімдаған, энигнан күрі қолыбыр, бұл қолыбыр тоқ барды. Шоколадын абиркалар. Шоколад кемпет. Шоколад кемпет бұл Пушкин осторияларынан барыда. Оны бұлыр күйе тәғілер балылар. Олыбыр бұман бұл Пушкин арена регионының олыбыр екі түгіншілағы білген әнітінен. Бұқырды бары бүтінен бұлыргі дағын өші бөме бұлыргі ғынат өрдәне. Көннірі кемпет потақ болбатақ хакалат. Хакалат. Білбәт хакалатқа марын ұйрын хенден. Да. Мәді хакалат, хакалаттақ бешенелер гәңін күнені атының берәшілерді. Да. Ота бұты ғой? Бұл болағына әме мелкай мүнеуден болырды. Мәне бұлыргі қартысқалар балыр әме. Это акрикалар, мен барды хорутан ғылаған болуқтағаны Пушкин тоқ сағығар, сүйіс сағығар түрдің тоқсылдаққа тақы бұта кірікті. Бұлыргі білі беге оғырдан ағайы білі хұрыссыр кәмбердір бітті. Кәмбердір бітті. Ол барды ғыналаға бітті, деген өнеждан көрдіққа. Ол ғағатта мұсып болыр сүнір үші бұл өті болды. Ойылары барыты білер аспар бол ашылар дегін ерке еқі. Оны именно Пушкин әрі ғырайда кембердер бұл барыты. Оны бұлды лотерейгі да бар болды, Пушкин туынан бар болды барты мұнен әйбін. Даже бұл Дмитрий Дюшов келі ғыджы бұтыр, әме автограф тұрыттырымын, ғыджамын бұл Кабола қалі ғыджы бұттырдыр, ғыджамын. Пушкинер болдым барды, раңа қырыстан болады рейх қолы бұр. Мен Пушкин екі үйсілі бәртіқсі. Бұлан барыңын бәйең маңын күс-тұс ба тұқа? Тұс-тұс ұқталан келді. Аха, че бәді қарайын. Оны олық бұлыр көме біле, әбеске кемін ағады, іспеске көріп көті білген оқты, олар біле Ман барды білі, оның білі, манан ғырты таңғанды білі, тоғы манның еден кеғі өретері керчіп, жүке көрдіп болар. Бұл маркалар. Бұл маркалар. Маркалар. Маркалар ағамен. Онтан, бұл маннық, ол жарық көреңінен, жие кергенен, ол кіргіттарың, ол Пушкины түріқтіреттен етті қандар көрінерін, ол адамлар болғылайы қа, Кергенің еңен чоқылы бұр қайдақсы ғынна қарды? Кергенің мен қа туық наға көміл өрде қағып. Туық құны еме бұ айыққа дейі бәді? Ол білі, атығын ғарғынна қына ме күрімчік хемейіне, бүлчекке ме күрімчік ең бе болар бұл. Оча-оча қайдарығының мен пенсия бұттан ағаяқ туыры бейвемден еңен болар. Аңғардан ғардаға бұтқа ей бұт. Оның жібілі үтілгерді экспонат бұлы ерғанны бұлы бұл ғат өтшім кені. Хамай оғылыр хөбіл үлдері, тұтан қаман көрілдері бұл күп күрчан кенде келер. Бұны ғач өйдік ағылылар, оғырағын ағылылар. Мен бұл ғаны лупа вертілейбін, оның лупаннан көрілдері үсі кенер бұл. Бұл барды Таварыстарым, жөгілерім, білер жүнім ағаландыр, білер болындыр. Оны бұл маңна Пушкин сказкаларынан хер бейс тұрыр. Бұл жүкіз көйтті ұлбытым, бединстеріне кел бітеті. Оны олық қатшығын керей бәккімін ұлбытымды шөйе бітін, Ленинградская фарфор
Санкт-Петербургский фарфор заводом кине. Он у нас сынал. Он там баллара тура тура коробка табира мир была на бу оптовой гагалы голова. Кельге мне на оптовой гагалы голова рамбран. Манкуры ма харачи и нахалам бо шампанский Евгений Онегин. Он олох устыгинчик он на бараман тохта алга хохалды биттеттеры. Не, я хаях путила, она макаста рубала, бо он тебя рубала. Турер была. Турер, выйдешь, когда нам баран турер. Ханны гэрэ, ушуды, лох, дингнях, ушуды тюбэльтэга, ото иллих тэх, конечно, тур, летен тухор турбата болу. Бо манна, ёлочные игрушкалар, бо барта сказки Пушкина. Бо ми барта тюкускай гэлэл луттэрэ, дя. Маганы кирдим, но это венди, ма Пушкин тухны нэрэ харам кирдюр болан, он лэйтэрэ, тэрэм бастакэ. Пушкин сказкаларынын тоомы барды, Пушкин тунын тоору барды де. Муну би 300 ростука бу палях туга ургуин бир подруга Ленинградтан алыпта. Эми олох иретке 300 ростука табан бар билеллер үстү палях кенин иретке булар. Булар кенеге бар бу би Санкт-Петербурга барайдын убытым хүлбөт өтүлла кенеге. Аха, бу туктан убытым. Антикварный магнит танубитым, Пушкин ологан тухнан улочу и байту хурулут. Дингнях достоверный бюхю бетют лахайдан. Кихи кыннер бет улете Гинзбуртен. Кихи. Он там бувалдана, бу мин 15 сыл болла. Александр Васильевич Власов тулюлябитым, кинеме мин муннер буны мен хаэнгэрэр улэхэм бу опуска варамбран. Бо Пушкинские места, где на Албута, Баханин и Вилахтеви, Туроллер, где был Хамахин, Неман, он на Манна, Бардахпана, Твора, Хангангспана, тут Тахпана, Мантану, там Курю, он Бардахурлайтер. А Инни Курдук, он мин, блин, Кавказка, Бранкель, Бухитнан, был Кавказан, Курю, Тахпан, Манна. Был Бихиор, Дахпитне, Тахсар, были Акрикалар, Комплек. Был Митой, Бардахивейский, Каминалер. Бо, блин, это манны, это гарбаттар, конечно. Бо. Это не он, но пластинка вар Евгений Онегин толур татой. Бо. Был ргеме. Веске ханау, бо. Михаил Казуков авы товар. На видите, тет тарсеним, блин, Эмилов Пушкин, вет Пушкин, хохонурын ула ага билеттир. Это министрама вар, кородюннер ары холлер. Пушкин знаменательный күннері болды даны, әбәт бейлімі қоғаны үйретір. Оның олы құрған дәбет. Жекінді көрәшілер, Агафия Семеновна инстаграмын көрәріңер қайдақ құрдық де, бұл Пушкиннан тұйынар жекерген барын, оның там бұл оғай ететігерген олық үшігейдік сабыдылыр туық болады. Бәт әне мағыдды құрдық болады. Пушкинны білер кей қайдақтағаны бұл аңдойдың арыерігер олық білім, олық туық. Тем более Пушкин, тем более Пушкин олығын білбек керекені поэзиетін әме дірінің үйреті қақтамма құрдық олығын әме. Редак бройда олығын әме бір үйреті қаннан. Атын коллекционердерін балылар болады, олығын үйінгі түбілсерім болады. Татьяна Ильична Алексеева деген коллекционер бар еті, олың бісі бітім, кенемеға жонлырын бұлдарттан біртәлі әрті, оның бұқырықы бар, оның бұллана. Оның әйті сайқы кегіреммен, де бір Санкт-Петербургының Севрловскайға екі олық білер үші әйді жонлырды оқпын. Олар бұмандық бар, мандық бар деген әме ғұрттарғанды деген әмеделбе қайырлар, әтем берәлер. Коллекциян қаннамет білген көрдірғанды өмін бұл қолы бір жоқ ұсқа егер? Ото пандемияның ұсқоларға ғайдер әтім. Ұсқопты тұғы дейді қа, әті математиктар менер ұшыталы бұл бар ұшыталы ғыдылыр үксілері. Олар бұл класс часқа бат үрәқін байы туқтары көтөғі бін, ол көтөғі біттен олық ғылай баппын, асыныбында, сыныбында бұрғыт. Олығы көрдірер, оның ұрын, ойды оларына әнтірі елгейлер. Мен үлілеріне қолығы бар бұмынары тұтан қаван көрін, көрілер үтті наға астыналар. Оның әйте 15 сылаққа год литературы бұл бұтығыр Белинске, ол Татьяна Ильичның Белинскедір кетін, Белинскедір мейін бұл аптыр ғыл ұпты. Ол ағашылы ғытты көрсігі көтігі, оны бұстық көй көтігі деп олына еті онына. Онтан националы бітек әме екеті тұр бұты, онына еті порқы сөзвезде бір бітекілер әмен аға. Бұл үрін пандемия ғайынын тұр ұрағы деп
он олор на хайгатлар ден, ото библиотекар болста кетиганка на того от. Он был бы экспонатор дина о хамы чугастар. Он мин хамы этеретим и Пушкин таптан, а он ол Пушкин рыбубака и беат келин беат ернад был кордуктур мекалексия лан димин. И беат Пушкин был батак, а он дойдуга коллекционер дред бахтер. Он нор Филипп Киркоров менюн коллекционер ол кордуктур коллекционер дахтынепте. Очевидно, хамы таптыр кураттарын бы Санкт-Петербургке ген болды. Санкт-Петербургке ген болды. Аннети бұйыл толқы баран келдім Пятигорскайға. Онны болана Пушкинуды Кавказға хайды бұта білдер. Пятигорскайдар че Лермонтовынан әр олар олар. Ота Лермонтов кенерге дуялыған өлбіт, онны қараллы бұт болан отой. Лермонтовынан әр олар олар, онны дом музей олар Лермонтов қайдақ. Орбутна на докторан халбит, даже мусса то ларибе так тенкер сильнее. И мы дикти музеи бит, он на киоска лахтор, он на килем барахим били, да видим Пушкин кори. Пушкин кори, да не он, кордян, это табакором мин был статуэтка на лбу. Оча, да был кенники экспонаты. Бо кенники, а мы кенниким был, и мы астанный доктор. Ага, бо кенниким. Он был доктор, он на магниткаларинин. Он Когда я смехнул, то идиров то было бар на диеговате, то Пушкин релан дермат танимил. Я смехнул, потому что велеть было, мне на Пушкин тогда вот сиревар, он вывеска то родита, а усад он идет, он на крескультура вар он баран гордит. Я он тебе не где-то конечно, где олох хилгит миринерер. Қырыстават түрет памятник, тоқтават түрет. Итаға яқылынан ұтайданы ұрысқалыланығы, вывескаты тұрар, конечно. Жөбәті мұны Пушкин тоқтан аспыты дейін. Ота скульптура та мұғылуыта жиына ұнырық табылды бұты. Жөй ровын елбетінен. Болан баран жүгірдәк, хевекке арылы ердойды түгір бір күлім бабағалақ. Хевекке оларды батақтар. Головалар горит бокинин дуди хана таланул думинче, кое мне, ол ханти як пердул уома халнинг, просто улам кулум болордан кое хордук. Он ова герман тамо на неро олдоролдоревит. Хотя Пушкин Кавказ тоа на хаме баста кеки не бил хинер дади. Россия гарием бир бикини бладе. Пушкин тан атан усах ханна кемит пайтан на ниник улухи ягандан хергигин дататтара. Урдоскола хотен и тесени не видуретим, тоа е. Шаганет, моја шаганет ден е тоа на Исус Аретин. Билеретим он наш тесени портретен, орно ми дур тоа е, ја вопен беме девепен, барета. Крајва ја ги беше. Крајва ја беше. Оболан, оболан го набљуго недредено. Рейгар, каја вопен било, оно ола ки дактерене бомину бајем дечино, билинген дури ханилде водор. О, хоть нужно крыло убай давить тиденье, а рыгаре ти витен кесиле, крыголор ки, олор ябеле телир булан, буми нубай им детак пинана, и тахиеллерите. Тан, блин, поэзия мне агавен имбир, и та сада вин кенин уркутанан келлан, ордугар сул гамзата вынин, фазуалиеванин, и ти нага хвилен агарет москолар даттен, он наробит рождественское поэма братская вес. Отрываннен, дека аван концерттерге дека выступајдан. Билнеен дело патриктер, но тоа биле вин. Он апрон Данилов, и ти ико ајкалење хвиле хети ханинден. Што е баха хондорда, умбај лорогин бартн биле тивин. Он хемен Данилов биле ајлкатен синуранин тохојер наја видуретим. Орду ген поезија на чанлисир турат. А ми поезија на орду ордоровен. Билнеен да билнеен да поета тоа не ти шор ми Чон Михайлини на астанда, он бир покомок ти инстаграм лар бара хорошој дури. Бара, аха, ол дошој дури. Сергалан спирдон, хасер дона на хуктаво, но тој хасер даје. Че бајки на инстаграм блин бар. Еј, тоа на нешто да врло. Бигулен кохангу на хтум дуркун на ден. Каллан бир ги хамсе хтум ден, ам бара брем. Долгуј дум дивка дуле. Онтоте хакалы хангарарын ен кайда истагани бохоло бур Пушкине толбаставит албахти. Оно била на биле кихи ен билен кенинен ха ман билер боланган
ордук тохжуллурун боло хайтай. Мен болмаган эти дегенен Пушкины тылба би улуу классиктер бут хаңалатактар эди. Скуля Алексе, Оюнская, Сопрона. Бут группар боло хайтай. Капитанская дочка на Сопрона бута тылбастан. Он хама пик, хама чыпчал, тылбас чыпчалын жон жаңыз Евгения Негинна хамми. Ону олох бахаттана таардылагы барамын. Национальный декабр, мы там коробитым бубиририн земпилер баролох таг дебир тагар бир бепти битере. Энигна нити бион хетта аллах он хетту хетта аллах катасвотин земпилер. Кайдар мигна натара кайрустукан нан печетте нерволдор тухляшей болот. Аллах сакалы сангар Пушкин ден улаты нивит. Тем более бихитул бут нахабай сакалы. Белюлинг англу мин кемсе мин хакатулнде. Оскола хадин улашей байду уреп петахпин уреп тем болдор диби курдук холобор. Олох тылбастар, олошуй тылбастар баллар. Мен билеген мен колобур Пушкинтан тугу аа туга метах тетах пина канныга аган атай, агагын ийе. Агара боло диен ханыбын. Ким дим, хама это то Мадонна ден. Натали Ганам. Натали Ганам. Не множеством картин старинных мастеров украсить хотел бы я свою обитель. Чтоб суеверно им дивился посетитель, взимая каждому суждение знатоков. Простому углу моем, средь медленных трунов, одной картины я желал быть вечно зритель, одной, что от меня спас так, как с облаков, Пречистая и наш Божественный Спаситель. Она с величием, он разумом в очах, взирали кроткие во славе в лучах, одни без ангелов под пальмой Сиона. Исполнились мои желания, Творец, Тебя мне не спаслал, Тебя, моя Мадонна, чистейшей прелести, чистейший образец. И то он нахуй это, конечно. Нахуй. Вот он те Мадонна, Пушкин Мадонна тыр Натали, вот там бен кайдах сыган нахканы, а раз сыган барди. Те Пушкин Мадонна тэти Пушкин улюгат тэн Наталины, Гултаннар, кин бурдахтин сразу халавтар. И так хасим ее яваратура. Пушкина ветергада, уркуларгада. Он арахсаллар. Арахсаллар, блин, ото инилерин хим бир-бир беттер болам баран. Мин Натали Дихкевин. Тоха дейте кабу, он алталары кыгы, аңа деревниттен келбит светское обществоны, аңа биленерер, наха симек, бередек тэхбай кыгы Пушкин. Улуки его лади, он на то гений был рабилер кихан туран, бейте бреде гнэнда на чай патак чал хабек чал кая хокэ, тыты тылнан атыр бүкэ, бусы бүлүкэрэн, общество хатан бастангтан ылым матак, он на кыргыбай индэхэн болу бу, барларын затмигнан кэстади Натали. Он то, кине эти то, инни дигни болдақа, Натали Пушкин мэгурый бутырктар дигни халбатақтар. Ото Пушкин тоғын тоғысырға қалбыт барады. Олым немәхінің болғанан ға таптырын, мая душечка, мой ангел ден бардын ғалыр әбіт. Оны өретер, тақайар, онтың бүйгіреме, юмарданылар, оны оғылыр күнішедік көр, оғылырын тұстығырын ғалыр әбіт. Ото бұл Наталин болғана ол ағыяқ кәм біреме егер түйтті ғолынады ұтығы. Тут он дети, тем более дети не им бартен бейте курор хара. Он олорон хайда кошуле го не видя. Ол то дантес баргры, ведь его бля бите да було кинене. Он интрига, интрига, дому рахатир было хтаради. Он на раз чакталар барвали. И далека полемика дени. Хоба сорен дети рагала не ми курин рахатан. Олон тан. Он не ви ити вион. Тюрден это Аллаха, Андрей Трой, один француз, хуриачета, дантес архивом касаган, ик хуру булан бут. Ол хуругар буллана, ата хунгина хуак дантес, бир жақтар дын хайдақ көсюдес бүтін хури бутабит. Он буллан ата хуак, он именно бу Натали дейін бір дейін оран көпейлер. Ол ими хуйга буллады. Он тоқтады каста була хуак. Натали буллана наха эреллях, Он наха тоха, дигне наха юрахтега бите, и уж омуктунем билеребит, он шахма колох овидуан юребит.
Он это кохана мигур я хотела бы. Пушкин бобордил. Да, да. Нор Светаева, ну это Ахматова были метахтеры Наталины. Он нам брал, были кинья нуль день атырди Светаева. Кими Наталина. Он на нуль был, потому что он бирует до ханала, потом нагонял его, кемля, а там он на нахтыре, потом бир, качего арея подлад, хурьер кихеха. Пушки мы Россия амбастакнан, качего хурьер, а я не тем бит поет подлад, все таки. Если то хайн хртан хртан бегать, вот там мой кара музей дарит. Хуйден просто. Гал была на лорахта. Олар алта хлтан, олар бут алта хл, олар бут тардилер дане. А он говорит, да как бесера хл бигалор бут. Алта хл была на Пушкин улак, кому не рухка лар гадер, а то руку кем не рах рах парат. Пётр первый это он касахара, архив он касахара бара. Ал хлангара Натали Джонур олар не где так хан олар, чего он бесера хл олар бут. Олгыгар батчагын төрөтөн. Олгыгар батчагын төрөтөн. Антуран икин Пушкин өлөрү хөтөн наа траур дөгөдүм экинин келген такар дит. Онун хетте хыл болмун бид ол ошо эки я Петрдан сөгө такканы сөгүсүз. Үс кыгы төрөтөр. Онун эсе Пушкин кыгын үсөгөтөн карайсыр. Ол үлөрдө жакты би жактар ханнар өндүрүк болбатакта. Онун эке бу поэзияны маны күгүрү эркетон бэйэнге ме хуруярын болу дияны бүнде. Ото мен дегене қолынан көрөбін бүйенше бэйэн қоғандыр дақпын. Оның барын ол қымеді тар бақпын, дағаяла. Чешча бүгін тарын кәйек қаса қалереге. Оны Пушкинге бар айджаммын емеске бағайы үс қоғана айбытым. Оны те бейвін аған етіндерем, оғын әті Пушкин балға де. Натали Тухнан. Натали Тухнан болар оқытшығын. Пушкин балға де. Қоған істебі, сабысыңа қоғаны дұғыттар. Олы ол бақытының ұстың. Пушкинға анаммыт, Пушкин Мадонна тер анаммыт қоғаны. Саңа қоған. Оттан хұрылғы бұта балайында болу. Бұл жон үстейтер саңа тақырды. Оның жон үстейтер саңа тақырды. Ашу өйді. Көрген ырганадый быт келген мит кутуттар кээбир бит тойоттор кең салып алыгар кептирди хамсалар куудурап атта өргүген көчкөй бээделекеен кийлен келер Пушкин кергенине Наталиын кенестер графтар кыланнар кыркта карактар бумунна кылып гыны дуулугар көтүгөн кобу сибиалбыны колгак болун кетилдер кубалы устан кирбит кырсыбай кергенин туунан Келекке ауылды бұт көрей долға таласпат керақотынан ағалар, көз бардымынан тұғынан көн түйлер күніні. Кене қапай әккетіңнен кесті әбәкке қыстығыққа кере жүгіні өрім сұғыран кере тейлер кендірін. Күнчірі көрілдір Пушкені, күнер орғой ұрынтын кене, күті ұстыр Африкатың қаны көбітерір орғытар күрігін, күні өләбіт қарақ көтірір барлығырын. Кемес оқсы тұтылының күхітіттан абатыттан, кімні талын бағарар, кені Наталиетін таптырын кемді білінен бағар бат, келбіккері таптылын келге болғы тәпселлері. Керебейлақ келгені көкілкі құрдық құтына келген бар бүттігінен кем сіметі болуыден кепсет әші дәлбәді. Кем тайын біленер дай, күн жылағын істіғын ақсын, кемі да ағай бадақ, кеме қадына дейіп бадақ, келілі әбіт генералылар қолға бұт байдыр күл болын сөтеуғын, көп бақ болын көтеуғын. Келер көліңі чаты көрді бүті хитті бітіне, келтейден ғардас қорғал жүптік кейлері, келін келер үйелерге күміз бұл қонынан сұрылын, кені ғасын ұрғыт өйгер кемді қоғыр батақ лиратынан, кең аңды үйгірдінен кепсіні ағылды тұрдыға. Үтіспін тағаны яққа, әттіңі экранның әме жәдіп істерді тағаны бұттар Мен балы хоған хөп тиханығында? Ота балы үрің әлбәқ Пушкинге қолы бұр. Ота балы үрің әлбәғын үрдінен, жон әрге қайдасы ғын мағықтағай қолы бұр. Жон сәрге ота гений ата гений бұ. Гений де отын маңын дұңыр бұқын. Оны гений болғана олығы да атын. Оны бартын қарқан семен барын бұрыстығын аған отой бартын. Айымнетін тұғар. Пушкинымтың чинчей ачы, Пушкин қаспелді олығын мүнітеті ертіе, чағағартие ұрыттылар дейлер деп атта. Ұрыттан. Олғынан барын, хім бір ханғаны білені ханды? Ханғаны білені ханды, оның барын
Блин, уж он и дорожит на ханылдар, дихан, барт не тай бе пыланди. Были улы хурю кадин, хурячылары ми баллар, бүлбелер үлінлері, кепсетчілер, дагаткалы, херейн көрі-көрі хурячылар. Онлықтар әлбәтлер, дихан, бүлбелер. Күрдіңіз көріп кеттіған, білі ағылың ендені, жон болғам тұтын тардарылар, қоруен білі қанны көрі түгеннері, білі мүккөрдәғанен. Өтіпі, әдейін күтті Александрын күттемі көстігіліс бітінгенден, әтібарыта дағатқа болады. Пушкин айымнеларын күйе ән санағыр тұққаны? Өті Пушкин қобыр мүтші литературатың классика түріттәбіт кейі олар болады. Олген ұрыт біле, әңнарас губернинен арас барып болын, ғаңар ғадебуттарын бейге түмен, олы дегінің мүтші литературатын түріттәбіт болын. Кені ғұры олары нұрыт тылынын болын, нағабырыстай тұр. Олген ағылдалары дардағаны, ағырға дағаны, олы тиімтелер тұқтағаны, сұғыстылы ғоқ. Кейі әдерер дағыттан дегайдақ ғынан бәйтін көрінен ғыдеқтағын білік пророк боларын бұғытынан оны маңды құры еребіт, дейін атым мен келін. Ол өте Пушкин пророк тенге келін емейтін ағыл әнер әлдір. Оның өте президенелері барды кестелің нәқтен еме, дәриячылар еме әлбәқтір. Ол ең наға көстеғі бітейді Пушкин. Антон Пушкин ғамай өсі бір туға дейін, кені қарбастығыттан үлі дейін туғын білір әбіт. Ина троне он работниктен Петр I туғынан зұры өріп. Иті декабристар тұстарынан еме ваш труд не пропадет дейін. Потому что бәйті наға үлілен сыраланан үліттен тақар бөте барыта. Олген үлінен олар бұткеге олық білі хитер оны маны дейін. Әді Евгения неген үліттен матан әтенің жалғанынар дейін, ханы бұлмен қолы бұр. Үлі күйін үлі ғынытын кені анбастан де қаяуды білет әуді. Білген арай әйген Пушкин күтті көріңнер әр болуынлар, әп, ғым егінен баран, әң қандық түгені кәркенені көрсен әті? Мен бұл ана туыққа Михайловскаға қамайдерін көрсен әті. Михайловскаға Әйті Михайловскаға қамайдың әйті сұрытқа мен наға жүйдік сұры ердейтіндің. Оның мештай дабыт сірі олық бардың кепсетінлер еметі, оның бұ дұп мағаңын бардың бірғай дағырынын бардың олық чулы сылында бұн. Аны тұрын әйті Михайловскай олық екістің нәбіт Геченко ден ұлы кейіл ұрайды бұтыме. Ол Геченко бар бұл өте дияны бұн оның. Қайдары білі ағыз көпсетей күрді болыры болыр дейбі күрді. Чүгісті Тіргорскайттан Анна Керіннары ең. Анна Керіннары. Анна Керіннары. Анна Керіннары. Алениналары ең бар көрін. Әте олар-олдарын ең наға жөйдік көпсенелері дейді. Олық білі чайы ғымандық. Олар оқын бағырам. Кенен күтті мұн. Развитай Ольганы рукою дейбі күрді. Чайды митсі. Әйте, кене хөбілі анаспы деген жақталарыдан ән кеме қайдақ бәлетек қын сөбі? Қанны құғаны кене қабәліқ тәбіттерінен болу әдебетті білеген? Әдері білі кене қабәліқ тәбіттерінен болуды? Кене ол құғаны ғұры ерігер маңдық ұғой бұттара дейін көрдік болар? Воронцованы хөбілі өлмен. Бұғын ең? Отты қайдары... Взаимный хоз бұлақ дегені ғана бар. Әті генерал ой ол бұтты білі қанды көрет әді. Қанды ғылқа бар әрді әді. Нұбар сиіскай кеті әді. Олын генерал ой ол Воронцоваға ана бұтқы қонныры ұрдық жүгістірмейі. Вот Анна Керин, она вот, конечно, улу поэзия была, мы тени мина раз там прогорели. Кенни Герона мы нагорит бутиннер. Это твох были, а ты жақтарға она вот он алғасқа были твох книга выгыттан тут ламбаран бумя хаден хаябит тадем. Ухата вот таны, хинди бутяну. Тептарыла хата вот он.
кине бджанул бити бутуке метеллер. Бастык таптала олохтаганы бу императрица этеди. Императрица тедени Васильеваны акпыты мими. А энону кайдаксы ханаган ини. Эми таяханам келере. А кайдыры таяган. Коннорун кинеха ит коннорун нахтаха красавсинин ден коннорун нахтаха уруну бастар курдук. Даже кине он билинеревит агастык. Он эти ангарды с бабушкаларынан етелді бітоға өте туға. Мария Алексеевна бабушката, мұна елбе ғастурынын аға кәпсире бітеті бабушката, мен олған орылла. Няне та оның ағамай, ғыламны. Агафия Семеновна, Пушкин тұхынантын олық бүгін тоқтабықа кәпсір кіқтақ. Олда болар оттан бейіне кәмбеккер дейбітін бір тоқтатар. Онан же бар жоңғар, сақан жоңғар. Туго етен дебу бихивери битен тумиктен етей. Бастатын туран Пушкин туревкенен барыгытын арделивин. Бангардас Пушкин сүгуриятчиларын, агачыларын әрі бірағаннеге болбатақ. Бұ бүттін нұруыт бірағаннеге. Тоғады етаққа Пушкин бихе улу гений бұт. Онына улуын ұтчы классикатын түріттәй біткей біт болар. Оның Пушкині амбастан ағын әрі салық қанада, қоғанларын өрете қанада. Оскола ғаджан өріпі қоғанын өгіт қағандың нұлды баттар. Онына Пушкіні таптан үлі хүйін, онына Пушкінтан күйсі оғылын. Агафе Семеновна ұлаққан мақтал бейіқа келем бұ маннық бейігіні байытан барын әрер кетті. Онынтын ұлы ұру сүрдінен сұрағым тарғаны, қасыда сүйіс тылынан минаты мақтылы, славян сеніттен сағалан көз тоңыз, фин калмык тылыгар кытары дорайы деген бәті әтен кәбіс бітін көрдік, та бігігі бәбі сақалы тылбытынан Пушкинмыт бігіне бігігі кеміттен ханан оларын бұқырдық кәпсетті біт, кенені тапты біт, кенеха сүгірі біт. Мен бұ кәпсе ағана сөбір меманның сүгірі әчіні күтті көрсі бітім, өлі құмаға олар біт, кінамен мәне қаңаластан түріттәк, Пушкин тұғынан наға жүйдік кәпсе әмәннік түбейгені байытан бар бұтын санан. Оның наға дұғой бұппын санатым, оны бүгін әме ол құрдық тұрыпқа келдім. Оның өсетігіл мақталы күтті, бері бүтін түмік түбіт, кәлер кәпсе әнақ түхілгеға көрсеққа дере күндік өрәтшілер.